Інцыдэнт адбыўся ў Высокім Камянецкага раёна. З кватэры мясцовай жыхаркі зніклі каштоўныя рэчы. Женщина сообщила в милицию о том, что, придя домой, она обнаружила открытую входную дверь. Зайдя в квартиру, она увидела, что были похищены ее личные золотые изделия на сумму более 5000 рублей. На место происшествия была направлена следственно-оперативная группа. Выехали в том числе и сотрудники управления уголовного розыска УВД Брестского облисполкома. По горячим следам в поле зрения правоохранителей попал нигде не работающий житель города Бреста, 49-летний брестчанин, был задержан с поличным на автовокзале в райцентре. При обыске у него были обнаружены похищенные золотые изделия. В этот же день сыщиками удалось установить его причастность к совершению аналогичной кражи в городе Бресте на улице Гвардейской. Там он похитил таким же способом, способом отмычки, проник в квартиру и похитил 200 злотых Республики Польша, 80 долларов, а также золотые изделия. У факце злачынства ўзбуджана крымінальная справа. З месца пазбаўлення волі зламыснік вярнуўся толькі ў верасні гэтага года. Зараз супрацоўнікі міліцыі правяраюць яго на дачыненне да іншых крадзяжоў, якія былі здзейснены за гэты перыяд у абласным цэнтры.